So, go friends, tini video hwnkha khe chini Da Pacheng kaijakmani yagulo jagwi bahai ma tong hwnwi hadi chwng abo puila nailaino. Kaijak paimani yagulo nini uansukmung rok bahai philjak thangkha sagadi kisa. Tei birman wngkha. Bai birman abo. Borok muchur kaijak birman o. Haini hai nugwi phaikha sikok. Sikok mane chwng agi chwrai rok to musli hinkhe kirio onek no. Hinkhe tak phano se atirok sikok to tongkho, atirok musli se tongkho. Hinkhe nai naidi, nongno phunukgani iko nai naidi. Oma, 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 ba. To nui o hai rok. Tuwano bwle bahai chwrai, hai rok chwrai rok, agi rok tongma tongma tak phano se o jamano tongkho. Takhore, takhore. Takhore. Iko ibo musle majak khana di, bon mwkhang siling arok bai di. Iko bon mwkhang siling arok je nuk. Naidi buini para rok sogya no, jukle siling arok bai di. Iko borok chwrai khongnai borok. Tabuk khe iko tei kaisa, je chwng tabuk kokni kok lumo, lumpra, sampra wngkha, je kunu pha sori rok hai hwnkhe, je haino da baksa baksa kisa bithi phalma bai kisa je doctor ni mane twi tongma bai hai lakhano susi rwma rok hospital o thangwi no kaham kwrwng kheno rwjak di hinwi kaisa alert mane hai lakhano khola mela local rogo hai lakhano ta rwjak di hinwi chini bai sai khna rwkha hadi chwng tabuk bini khuktwi khwnai nailaino. So hi, hello everyone, haino hai sanja kaham norok jotono no. Ekdom duty ni simi bwkha ui ui khe norok bai kaisa kok share khaina muchungmani, abo wngkha be alert. Norokno jotono ang koina muchungo, tei norok o video no norokni nini ganani borokno share khaijadi. Swkang paithak norok khwnai paigra di do, full video khwnai paithak paigra di, emon pore norok share khlai di nini ganani borokno bwskango, jate amtwi hai rok ta wngthung, amo hai incident rok ta wngthung, norok joto mane eba keboni life o amtwi hai rok ta wngthung do. Hwnkhe ang abono kaisa amo wngkha problem dan sanai case kaisa amo hai face khai tongo ba norok bai share khaina muchungkha. Abo hwnkhe norok please norok jekunu medical problem wngwi tongkha hwnkhe norok nini ganani hospital, chamber, je jaga doctor available, nurse available, ah jaga no thangwi naijak di do, naijak di tei borok je recommend khaimani abo nadi. Hwnkha khe ang tangwi o kok sai tongkha hwnkha khe tini ang amo hai case wngkha face khaikha ba. Khoroksa borok bo just lumui nai bwsa kwlwi nai bini local pharmacy o thangkha do, local pharmacy o thangwi nai bo sakha je ang lumui nai bwsa kwlwi tongkha. Pharmacy rok tamo uansukha bono seizure se wngkha nani, seizure medical term bai khe seizure hwn thangkha, chini kok bai sana thangkha hwnkhe abono mirka, mirka rok hinwi hinya da chwng just kwlai nai bubra jakmani amono uansukha. Are bhai, hwnkhe pharmacy rokni bo kisa le common sense tongna nangmani, abo khe sao. Hwnkhe first pharmacy rokni kunu right se kwrwi borok je injection rwnani. Pharmacy rokno bithi bo rwnai, medicine bo rwnai, mane khe injection bo rwnai hwnkha khe nurse rokni tamo kamla do sade, amo kaisa do thik ase, amo rok bahai rwdi hwnkhe amo rok to saliya no. Hwnkhe patient to lumui se thangmani borok uansukha seizure wngkha hinwi nai, mirga rok wngkha hinwi nai borok kaisa medicine rwkha. Seizure ni ta, hwnkhe medicine rwkha. A medicine thik ase, medicine rwna nangkha rwkha. Jaga to saimana nang bwle na, jaga bo saimaya, je jaga o siro rwna nangnai, borok tamo khaikha hwnkhe chini muscle o ri rwkha, waisani bahan o ri rwkha, thik ase rwkha. Patient bo nogo phaikha, patient to ekdam lumui se saui sakui se thangmani bo aram mana hinwi phaikha, nogo phainai kwchang kwchang tongkha, 2 days laikha, 2 days laimani pore hwnkhe tamo wngkha. Patient no je yago injection rwo, a yak sanani start wngkha, fulinani start wngkha, embore bo ekdom severe pain, uncontrolled pain wngwi nai hospital o phaikha, hospital o phaikha, hospital phai history nakha, ante ante tamo injection nakha hinwi swngjakha da doctor bai, photo buito haikhe tamo injection. Lumui se thangmani ba tamo injection to ulta pulta rwkha, ulta pulta rwkha rwkha. Jaga sutun se ulta pulta, je jaga o siro rwna nangmani bono muscle o rwkha, bini bahan tamo sinai ba, a patient ni bahan tamo wngkha saida man, o yak kwrwi da, fulijak to fulijak no. Je jaga o injection a bahan sogwi nai, kwkhrang chawi ekdom bakhuma peti twi. Nwng khoroksa borok kwthang twtwi nini bwsago kwsa yong kwlai twtwi nwng kun tongwi da mano samani same o patient bo amtwi wngkha ekdom sogwi. Bahan bising yang to kaham saka o injection je jaga o chini bahano se amo je jaga siro nono amo nwng bahano rwjak hwnkhe sogya tongnai da bo. Amo bagwi no be alert. jaga bo saimana nang, nwng bithi rwma bai simi bo wngya na. Pharmacy rokni kaisa message ta, nwng bithi nini samung bithi rwnani hinkhe nwng bithi rwdi tai nwng bongno bujirwi mano, mane bwtwi khe chanani tam chanani amo, but rwnani le bongni wngkok kwrwi. Injection rok ta. Hwnkha khe a patient tabuk tamo bini bahan tabuk rawi nai. Oh my God. Ma wansuk ang khe ang to ani mokol baithang bai nukmani ba. Mokol bajiwi tongo tabuk phano. Pura kwkhrang chajak aswk jora kak khaini manta kwkhrang chawi sogwi nai bakhama pena naithang kwkhrang wngwi tongo. Oh ma photo bo bukha do hai phano omo privacy maintain khainani bagwi nokno phunugwi tong man glak kha. But norok imagine khai naina ba khoroksa borok kwthangni bwsago bwsa chawi nai wngkho bahan bisingo amo bo. Abagwi sao norok chini Tripura, ang specially ani Tripura ni borok rokni bagwi no o video swnamwi tongo, ani borok rokni bagwi, because ani kok to ani borok rok bujinai bwla na, hwnkha khe ani borok rokni bagwi no ang sawi tongo, ani borok phano kwbangma jaga o tongwi tong bwla na, hwnkha khe specially ani borok no hwnsi no ang to oino kok bai bo sai tongya hinwi, bui buji kha hwnkhe tamo alada bepar. Hwnkha aboni sao norok jekunu wngkha hwnkha injection rok hwnkha please pharmacy rogo le ta nalai jadi. Wngkha thani norok chamber rogo phan thani chamber o doctor bo tongo, nurse bo tongo. Ah jaga logi logi no doctor bo phunukjagwi nwng kaham kwrwng khe no hospital o to thani hin sao do, but hospital kisa sa rok bagwi baksa borok thangya rok wngya de ba. Hwnkhe abono sao borok no ang sao je chamber rogo phan thani tabuk to chini Tripura o bwswk se available chamber rok hai de ba na. Hwnkha ah jaga nurse bo tongo, doctor bo tongo, logi logi no nono check khainai, wngkhonai, teibo se wngkhonai. Hwnkhe kisa sani tabuk bo just lumo, lumwi kwlwi thangmani kisa sani, mane kisa o da hamwi thangno hwnwi uansukma se. Naidi bwswk tamo khoti wngkha ta, bino bono operation khaise bini a kosokno tikhlainai tabuk to under treatment choli tongo. Bini sama rok kisa kom khe, but operation khaina nangwi thangkha. A medicine ni dam bo kisa sa lumwi hamnani hwnwi uansukma se bwswk kwbang thangkha he da na. So aboni chini health rokni bagwi le kisa norok bo serious nadi, tei injection rok hwnkha khe nurse rok bai rwjak di. Ang bo nang recommend khainai. Ang as a nurse hinwi o kok nokno samani bo kwlaio do. Mane ang gosio nurse rok bai rwjak di hinwi, because pharmacy rokni right kwrwi to kwrwi, tei borokni kam, borok medicine rwnani tei medicine no bujugwi sanani amswk simi se ang amo no sanai. So be alert, norok chamber rogo phan thangwi doctor bai nurse bai no wngkujak di, jekunu wngkha hwnkha hwnkhe mankha hwnkhe to hospital o thangdi, omo to recommend khainai ang. Hwnkhe abono amswkno ta tabuk naila bo khairok maisang sio, bini age to 50 ni above khor a wngkha ta. Abono uanao uanao. Mane amo hai rok tang lai di bwskango, norok bo jeswk mansak share khai rwlai di, nini gana ni borok no sai manani bagwi. Swkno hambai jotono no. Tei kaisa onek nugwi omo lachima sinja hai bo wngo, tamni khe chini Tiprajwk rok je mane joto ya do, baksa baksa tongo, town o porina hinwi thanglaio, hinkhe tomung porina hinwi to thango, but tomung onek juda ya sitra tomung hinwi mano. Hinkhe kisa sa clip nongno phunuk rwno, chini Tiprajwk rok tang bai khe town o thangwi omtwi rok otwi rok tongwi bai o aswk sai glak tobo kisa sa nainai di eko bahai tong ba wngma. Norok to nukha na, otwi rok nugwi norok tam sana muchung, kisa comment khai salai di. Hinkhe tini video bo aswk sinai, next video malai sin, tata.